Alangli Sonjit Ronghang lapen akehaipi Jibika Timungpi alanglitum ekdom acting thekpikpik, nini actress ta lapen akehai Sonjit Ronghang ta alangli ta acting ahin punon, lun kelun ahin punon alangli ke ekdom perfect alangli ke. Thekpik, ajat ahin ta top, lasi ai. Welcome back to my YouTube channel, don atum neli channel si nangtum subscribe kelang pote la Salongber Media pulo subscribe ik lak tha don atum. Amat non abangke reels video le langpon-ik nang don atum akehai Sonjit Ronghang lapen akehaipi Jibika Timungpi reels video le la banghini reels video le non abangke langpon-ik nang don atum, lasi non neli kelangpon pangcheng-ik po, lasi non nanglitum ta nanglangdun-ik bom non de ho don atum. Lasi non neli play-ik po, lasi nanglangdun. Selo don atum. Wow, Jibika chilon he. Wow, Sonjit Ronghang akehai. Wow, alangli ekdom chidun ta thekpik lapen alangli tekam puno jat puno thekpik. Wow, chilon tang ni Jibika. Sonjit Ronghang alangli top pik, acting ahin punon, chidun ahin punon, jat ahin punon alangli perfect. Jibika, lon pilo nang. Wow, nanglitum langmesen po, like, share abang nanglitum ta. Wow, chilon tang. Chilon pilo ong Sonjit Ronghang lapen alangli perfect. A video ke lang-lo don atum, jutkoklo, lasi labangso video nanglitum langmesen pote like, share, comment abang pi-ik tu de ho don atum. Kardom.